Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema Times TTV. Muli ndine Chisomo Chihana kwapoyamba nayi mitu yake. Aphungu ku nyumba ya malamulo avomereza kuti ndalama zomwe zimapita ku nduna za umoyo azonjezere kuchoka pa 114.7 billion kwacha kufika pa 134.6 billion kwacha. Bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC ladandaula kuti anthu ena omwe ali ndi ulumali sakupindula ndondomeko ya boma ya mtukula pakhomo. Ndipo mmodzi mwa akatswiri a zamaphunziro mdziko muno a Benedicto Kondowe wati kusagwira ntchito kwa aphunzitsi kwa masabata awiri kudzachitira ubwino ophunzira amsukulu zolipira pa nthawi yolemba mayeso a boma. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Nkhani yathu yoyamba, aphungu ku nyumba ya malamulo avomereza kuti ndalama zomwe zimapita ku nduna za umoyo azonjezere kuchoka pa 114.7 billion kwacha kufika pa 134.6 billion kwacha. Nduna ya zachuma Felix Mulusu ati kuonjezera ndalamazi kwabwera kamba kuti ndalama pafupifupi 18.8 billion kwacha zikupita kothandizira kulimbana ndi mliri wa matenda a COVID-19 ndipo ziperekedwa ndi bungwe la Global Fund. Amlusu ati ndalama zokwana 1.6 billion kwacha zikuchokera ku boma ndipo zagwira ntchito yolemba anthu azaumoyo. Amlusu akufotokoza. Kuonjezera kwina taonjezera ku zinthu zimene zimabwera mwadzidzidzi. Mwina zoononga zinthu kapena ngakhe matenda amene tikudandaula panopa. Nzofunika kuti zonsezo ifeyo tipeze ndithu ndalama zoti tithandizire zimene zagwa mwadzidzidzi. Pali zinthu ziwiri zimene zachitika, matenda amene a COVID amene tili nawo pali panopa sitimembekezera kuti afika pa size imene anafikayi. Panafunika ndithu kuti ife ngati boma tichitepo kanthu kuti tithandize kuti matendawa asafale kwambiri. Ndi a president analamulira kuti ndalama zokwana 17.5 billion zimenezo zipezeke, ife tipereke kuti zithandize kugwira ntchito yolimbana ndi mlili umene tili nawo. Ndalama zina ndizonena kuti tilemberenso mayeso kawiri ya form 4 amene oyamba aja mukudziwa kuti sanayende bwino, ndi a president ndiso analamula kuti mayeso amene ayenekera kuti alembedwenso. Bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC ladandaula kuti anthu ena omwe ali ndi ulumali sakupindula ndi ndondomeko ya boma ya mtukula pakhomo yomwe yabwera kamba ka mliri wa COVID-19. Bungweli lati mu ndondomeko yatsopanoyi muli anthu ochepa omwe ali ndi ulumali, zinthu zomwe zachititsa bungwe lawo kulembera unduna za mapulani achuma ndi chitukuko kuti ukonze vutoli. Feston Malekezo kulemba ripoti ili imene akuwerenga ndi Sam Kalimera. Poyankhula ndi Times lachiwiri, mkulu woona za anthu omwe ali ndi ulumali ku bungwe la MHRC a Wycliffe Maso anati andi amadandaulo ochuluka kuchokera kwa anthu omwe ali ndi ulumali pa Nkhani. Iwo anena kuti akambirana ndi akunduna wa za ntchito kuti aone ndondomeko imene imatsatidwa posankha anthu oyenera kupindula pa ntchitoyi. Amaso kenaka anena kuti ndondomeko yatsopano yomwe ikugwiritsidwa ntchito ilibe chilungamo kamba kuti ndi yosankha. Iwo kenaka anena kuti nkhani itawafika anakayifikitsanso ku nduna za mapulani ndi chuma komwe akuti awayankha kunena kuti mwa anthu ena omwe adzapindule mtsogolo anthu aulumali nawo adzakhala mgulu. Koma mlembi ku ndunawo a Winford Masanjala anakana kuyankhulapo pa nkhani. Pakadali pano boma likukwaniritsa ndondomeko ya 20.5 billion kwacha yomwe anthu akumandira makobidi pofuna kuwathandiza pa zachuma potengera mliri wa COVID-19, ndipo izi kutheka kamba ka thandizo la ku World Bank, ndipo omwe akupindula ndi anthu omwe ali m'mizinda ya Lilongwe, Blantyre, Zomba komanso Mzuzu. Mabanja okwana 199,640 ndi omwe akulandira thandizoli, pomwe banja lilonse likulandira 35,000 kwacha pa mwezi kuyambira mwezi wa Januwale.
Mmodzi mwa akatswiri a zamaphunziro mdziko muno a Benedicto Kondowe wati kusagwira ntchito kwa aphunzitsi kwa masabata awiri kudzachitira ubwino ophunzira msukulu zolipira pa nthawi yolemba mayeso a boma. Chitsekulireni sukulu pa 22 February ophunzira atakhala nthawi yayitali osaphunzira akamba ka mliri wa matenda a COVID-19. Ophunzirawo samaphunzira akamba kakuti aphunzitsi anali akunyenyera ntchito motsogozedwa ndi bungwe la Teachers Union of Malawi. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Ndikubwera kwa matenda a COVID-19 aphunzitsi nawo akhala kunyenyera ntchito ndi cholinga chakuti boma lapatse ndalama za ukaziwotche ngati anthu ena amene akulandira ndalamazi, koma kunyanyalaku akuyimitsa kaye lolemba lapitali. Akondowe ati kunyanyala ntchito kwa masabata awiri kukhudza kwambiri ntchito za maphunziro mdziko muno. Iwo anati izi zikutanthauza kuti aphunzitsi akhala ndi zinthu zambiri zoti aphunzitse zimene ndikutheka kuti sazimaliza. Kwakukulu izi zikutanthauza kunena kuti ana amene akupita sukulu za boma kwa masabata awiri akhala sakuphunzira, ndiye kuti ufulu wawo za maphunziro wayimitsidwa. Komanso zikutanthauza kuti ngakhale mmene masukulu aphunziramo aphunzitsi sangakhale ndi nthawi yokwanira kuti akathe kuphunzitsa zonse zimene ndizoyenerera kuti akathe kuphunzitsa, chifukwa curriculum yathu imafunika ndi kale kuti aphunzitsi apatsidwe nthawi yayitali. Mtsogoleri wa bungwe la aphunzitsi la Teachers Union of Malawi Wile Malimba wati ngati aphunzitsi ndokonzeka kubwezeretsa nthawi yophunzirira akamaliza zokambirana za nkhani ya ndalama. Imene idu aphunzitsi amadziwa kuti tipanga wani apapo zingwembeza kuti boma tifane nawo chifukwa pano timene tikusala nchotena kuti amve kuti kodi nsiti yake imene akazikendi bwanji, komano aphunzitsi amadziwa kuti ana awa asalira mbuyo tipase bwanji. Ndipo ndikuti kuti kangomalizana ngati imene aphunzitsi mwina kumakhala tuni nthawi yowonjezera payiwokha osakhala yokuisananso iyayi, koma payiwokha kumawonjezera kuti tigwirane ndi anawo. Komabe undunawo unafotokoza kunena kuti iwo ndokhonzeka kulimbana ndi mavuto amene aphunzitsi akukumana nawo. Kafukufuku amene anachita mabungwe ya Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR komanso Africa Freedom of Information Center mchaka cha 2019 waonetsa kuti mzimayi mmodzi mwa amayi 100 aliwonse ndi amene amakwanitsa kuchita business ndi boma. Zotsatira za kafukufukuyu zati amayi akupitirira kukumana ndi zokhwima zambiri pochita business ndi boma. Zambiri mulipoti ili. Zotsatira za kafukufukuyu zikudza patangopita masiku awiri dziko la Malawi litaphatikizana ndi mayiko ena pa dziko lonse lapansi pokumbukira tsiku la amayi. Tsikuli linakumbukiridwa pamutu akuti amayi pa maudindo apamwamba kupanga dziko lokomera onse. Ndipo malingana ndi kafukufukuyu pali zifukwa zambiri zimene zimachititsa amayi kuti asamachite nawo business ndi boma. Mwazina kafukufukuyu ati adindo amafuna ziphuphu komanso kupempha amayi kuti agone nawo. Amayi Kokayatsa ndi mkulu wa bungwe la CHRR ndipo akuti nzomvetsa chisoni kuti amayi ochepa chabe ndi amene amachita malonda ndi boma. Ndi ufulu ochita nawo business komanso kuchita business ndi boma ndiye pamafunikira kuti boma liunike makamaka kuika ndondomeko zabwino zimene zikathandize kuti amayi nawonso azikhala ndi mwayi olandira macontract ya boma chifukwa kutiloko zingathandiza kwambiri makamaka kutukuka pakhanya za chuma. Polankhula ku mtundu wa Malawi ku nyumba ya malamulo pa 4 Septemba chaka chatha, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anati boma lawo ladzipereka potukula amayi ndi achinyamata m'dziko muno. Mwina nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno Nkhani wa Times TTV. Tibweranso zangutaizi. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. Smile through your day with a fresh breath and strong teeth. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price.
Bliss Lotion Aloe Vera. Bliss Lotion Instant Hydration. Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Takulandiranso kupitirira nkhani zathu. Kampani ya Britam lachitatu yapereka zipangizo zothandizira kulimbana ndi mliri wa matenda a COVID-19 za ndalama zokwana 5 million kwacha ku chipatala cha Queen Elizabeth Central. Poyankhulapo pamwambo opereka zipangizozi, mkulu wa kampani ya Britam a Grant Mwenechanya ati adaganiza zopereka thandizoli chifukwa chipatalachi ndi chomwe chimalandira matenda ochokera m'madera osiyanasiyana. Amwenechanya akufotokoza. Queen Elizabeth Hospital ndi chipatala chachikulu ku Malawi kuno, ndipo kumabweranso anthu ambiri andi zofunika zawo zofunikira zawo mchipatala ndi zazikulu. Ndiye tinaganiza kuti tibwere tizatengepo gawo ngati ena anzathu ena amene anabwerako kale poyamba, kuti nafenso tithandize kuzapereka oxygen kuti athandize anthu odwala amene ali pa chipatala pano. Chithandizo chimene chitingalene kuti chakwana pafupifupi 5 million pa oxygen yense amene tapanga donate lero. Ndipo polandira thandizoli, woyang'anira chipatalachi a Samson Mdolo adayamikira kampani ya Britam kamba kathandizoli ponena kuti mpweya othandizira kupuma ndi mankhwala ofunikira kwambiri mnyengo ino. Iwo akufotokoza. Ife kwathu nkuthokoza kwa onse amene atithandiza. Zoona lero Britam anabwera atipasa oxygen. Monga amene nanena muja anthu ena akuti COVID yatha, koma ndinena kuti COVID ilipobe, odwala alipobe mchipatala muno. Komanso bwino oxygen ndi mankhwala watu odwala wina aliyense amatha kugwiritsa ntchito. Ngakhale COVID ikazatha, oxygen azafunikabe mzipatala. Apolisi mchigawo chakumpoto ayamba ntchito yokumana ndi magulu a anthu osiyanasiyana ngati njira imodzi yobwezeretsanso chikhulupiriro pakati pa apolisi ndi anthu. Commissioner wa polisi mchigawo chakumpoto Peter Chasweka ndi omwe anena izi pamwambo otsekulira polisi yaing'ono ya Zolozolo ku Mzuzu yomwe yamangidwa ndi ndalama zokwana 13 million kwacha za thumba la chitukuko la CDF. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimirani ndi zambiri. Asanamange polisi, anthu kuderali amadalira polisi yaikulu ya Mzuzu yomwenso imathandiza anthu ku maodi okwana 15 amu mzinda wa Mzuzu. Otsegulira polisi Achasweka anena kuti apolisi ayamba ntchito yomakumana ndi anthu ndi umakambirana mmene angagwire ntchito limodzi pa nkhani zokhudza chitetezo. Ubale wathudi pakati pa inudi ndi mboni sunali bwino. Andi ifeyo tayamba kale kupanga ndondomeko yokuti ubale ubwerere mmene unalili kale. Andi payikidwa ndondomeko zosiyanasiyana zokuti tionesese kuti mmene timagwirira ntchito ndi anthu kalero ndondomeko imene ikhalepo ibwezeresedwe. Ndiye ndi cholinga chathu tipanga engage anzathu members of the community, ma opinion leaders, kuti mwina wake iwo tikhale pamodzi andi ma engagements ngati amene ayamba kale. Phungu wa nyumba malamulo wa mzinda wa Mzuzu a Benix Mumulima omwenso anali nawo pa mwambowu anati ubale wawo ndi anthu komanso kansala wakuderali ndi omwe wathandiza kuti ntchitoyi itheke. Amamulima anena kuti polisi ya Zolozolo ithandiza kuchepetsa milandu kuderali. Imene ndikunenera panopa mbava ogwirira ana opanga zonse zoyipa akudandaula chifukwa chosegulira police unit ya kunoko. Anthu adandaula ndiponso anthu avutika kuno. Mmene avutikiramu
tikudziwa kuti yankho pakali panopa chifukwa lerolo yasegulidwa ayamba kugwira ntchito mbava iliyonse imene ili munomo ikapezeka ayilowesa momo ogwirirana onse akapezeka alowa umo. polisi ya zolozolo ithandiza anthu ku madera a zolozolo, botanic, technical college komanso chimaliro. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Aphungu ku nyumba ya malamulo avomereza kuti ndalama zomwe zimapita ku nduna ona za umoyo azonjezere kuchoka pa 114.7 billion kwacha kufika pa 134.6 billion kwacha. Bungwe la Malawi Human Rights Commission ladandaula kuti anthu ena omwe ali ndi ulumali sakupindula ndi ndondomeko ya boma ya mtukula pakhomo. Ndipo mmodzi mwa akatswiri a zamaphunziro mdziko muno a Benedicto Kondowe wati kusagwira ntchito kwa aphunzitsi kwa masabata awiri kudzachitira bwino ophunzira a msukulu zolipira pa nthawi yolemba mayeso aboma. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani mamask nthawi zonse kuti mudziteteze ku mliri wa COVID-19. Ndine Chisomo Chihana, mukhale ndi usiku wopambana mwakoma nonse. Madzulo abwino, muli ndine Gary Samati, ndipo tsopano tikupasilani mmene nyengo itakhalira usiku uno komanso mawa. Kugwa mvula ya mabingu madera ochulukirapo usiku uno ndi mawa mmawa. Mawa masana kudzagwa mvula ya mabingu madera ambiri, ndipo mvulayi izakhala yamphamvu m'madera ena. Tsopano tikupasilani mmene kutenthere komanso kuzizirire madera osiyanasiyana mdziko muno. Kwa Ngabu kutentha ndi madigiri ya pakati pa 24 ndi 34. Ku Blantyre pakati pa 17 ndi 24. Ku Lilongwe pakati pa 19 ndi 25. Ku Mangochi pakati pa 23 ndi 30. Ndipo ku Mzuzu pakati pa 17 ndi 24. Mphepo kuchokera kumpoto cha ku Zambwe koma idzomba mwamphamvu madera omwe mugwe mvula ya mabingu. Mkucha kudzagwa mvula madera ochulukirapo. Pomaliza tikupasilani nthawi yotulukira komanso kulowera dzuwa mawa pa 11 March 2021. Ku Mzuzu dzuwa likuyembekezeka kutuka 13 minutes to 6 ndi kulowa 1 minute past 6. Ku Lilongwe dzuwa likuyembekezeka kutuka 12 minutes to 6 ndi kulowa 3 minutes past 6. Ndipo ku Blantyre dzuwa likuyembekezeka kutuka 19 minutes to 6 ndi kulowa 1 minute to 6. Za nyengo ndi zomwezi munali ndine Gary Samati, madzulo abwino.